СССР култууратын туйгуна, Октябрьский нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Анна Семеновна Унарова таптыыр идэтигэр олоҕун анаабыт, эҥкилэ суох үлэлээбит, биһиги ытыктыыр, сүгүрүйэр көлүөнэбит киһитэ. Кырдьаҕас Чөркөөх библиотекатыгар үлэлиир кэмигэр Анна Семеновнаны үлэтигэр дьүккүөрдээх, ылсыбытын тиһэҕэр тиэрдэр, нэһилиэк олоҕор көхтөөхтүк кыттар, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаннаах сүбэһит быһыытынан сыаналыыллара. Анна Семеновна олоҕун саамай дьоллоох түгэнинэн библиотекарынан үлэлээбит сылларын ааҕар. Ытык Уонна мин улуусум боҕоту суруттараллар этэ. Кулуптарым үлэтин атаан суруйбаттар, мин суруйабын уруккаттан эрдэ үөрэммит буоламмын. Онно кини механиктарын көмөлөһөн абырыыллар этэ. Аны хороҕор булан оскуола учууталлара кэлэн көмөлөһөллөр. Ким Прохоров Иван Михайлович кэлэн көмөлөһөр этэ, оҕолорун аҕалан аны Сивцев Виталий Васильевич эмиэ көмөлөһөр этэ тутуу учуутала. Инэн абырыыллар этэ. Туох да кыһыл лозунга суруйда үһү. Бырааник буоллун, ыһыах буоллун барыта лозуннан кытары олорор буолар этэ. Мин ону ханыыбын ээ. Хата эрэ бырааниктарга куутан аастахпына кыһыл таҥас баар дуо диэх хотун наһаа көрөн аһарабын. Уоннаттан пьеса тахсан бараммын түөрт сыл ветеринария эбиттэн председателинэн үлэлээбитим. Ити икки 48 сылларга онно тыыл ветераннарыгар фотоальбом оҥорбутум. Тыыл ветераннарын ахтыыларын хомуйан, хаартыскаларын хомуйан фотоальбом оҥорон Ытык Күөлгэ Албан аат музейыгар биэрбиппит. Ити Кыайыы алтан сылыгар этэ. Онуттан үлээбит сылларбар Хосуолга сылдьан, Хосуолга мин үлээбит киһи буоллаҕым, секретарьдаан диэн бүрүсүнү бөҕө буолан диэн Хаама Хосуолга саам торгуга ааспыта. Уонна сүбэ сүбэ биирис үс Хосуол улуустааҕы кэмпириэссийэтэ кыттыыны ылбытым. Ити 60 тыллаахха, аны 67 тыллаахха култуура үлэһиттэрин үс ыйыгар кыттыбытым. Аны наҕараадаларым диэн СССР култууратын туйгуна диэн санаахтаахпын. Ленин төрөөбүтэ сүүс сылын үбүлүөйүнэн мэтээл. Үлэ ветерана мэтээл. Аны нэһилиэк социальнай экономическай сайдыытын сайдыытын кылаатын иһин диэн бэлиэ. Аны аҕыс ааспыт туолуубар 1997 сыллаахха нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн удостоверение биэрбиттэрэ. Аны Кыайыы 75 сылыгар кыыһын оҕото диэн мэтээл ылбытым. Чуолаан итинник наҕараада.